Talvepuhkusel olnud elektrilised tõuke- ja jalgrattad on tagasi tänavatel. Kui mullu oli tõukeratastel lubatud Tallinna südalinnas sõita kuni 20 km tunnis, siis sel aastal võib juhtuda, et südalinnas saab taas sõita 25 km tunnis. Teise pensionisamba vabaks laskmine on osutunud populaarseks. Kas aga mõnusa pensioni ja tagamiseks piisab pensionifondidest või peaks veel midagi tegema? Tere vaatama Tallinna uudiseid. Talvepuhkusel olnud elektrilised tõuke- ja jalgrattad on tagasi tänavatel. Kokku võib neid Tallinna tänavatele tulla kusagil 4000 ringis. Kui mullu oli tõukerataste lubatud Tallinna südalinnas sõita kuni 20 km tunnis, siis sel aastal võib juhtuda, et südalinnas saab taas sõita 25 km tunnis. Tallinna kesklinnas kaob nii mullune kiiruspiirang kui ka moodsaim tõuksimudel. Näiteks ei too Bolt sel aastal Eestisse oma kõige uuemat mudelit Bolt 6. Eesti inimene aga kasutab vähemalt korra aastas tõukeratast. Näiteks mullu kasutas Bolti rakenduse kaudu tõukerattateenust Eestis üle 300 000 inimese. Minuti hind on 16-18 senti, et väiksemates linnades number on madalam. Ja siis hooaja kestel, kui nõudlus tõuseb, et siis me planeerime ka hinda vastavalt tõsta, aga tänaste plaanide kohaselt me nii kõrgeks seda hinda ei tõsta, kui me tegime seda eelmisel aastal. Sel suvel on plaanis ka Tallinna kesklinnas tõukerataste parkimisalasid laiendada Kadrioru ja Telliskivi suunas. Teine küsimus on piirkiirus ja me oleme tugevalt seisukohal, et meil peavad kehtima rangemad kiirusepiirangud tõukeratastele, mida renditakse inimestele välja. Täpselt samasugusel seisukohal on ka politsei. Liiklusseadus lubab kergliikuriga sõita 25 km tunnis. Veelgi karmimate kiiruspiirangute kehtestamine oleneb aga teenuse osutajatest. Tuul ja Bolt on arusaamal, et reede ja laupäeva öösel on põhjendatud kiirust piirata. Nii et kella 23 kuni kella 6 hommikul peab mõlema ettevõtte renditõuksi kiirus jääma alla 20 km tunnis. Kasutajate harimise ja kontrollimise vallas loodetakse tehisintellektile. Tüüpnäide, kui põrkavad kokku jalakäija ja tõukera. Mõlemitel on ka klapid peas kuulevad muusik. Kumbki teine teist on näinud. Kes vastutab, kes on süüdi? Küllap mul täna seda hinnangut on võrdlemisi raske anda, et me peame eeldama, et kõik liiklused osalejad saavad aru, mis nende ümber toimub. Nad vaatavad ümberringi, nad kuulavad ümberringi ja tegelikult ka, kui nüüd vaadata kergliikuri kontekstist ja võib-olla ka tõukeratta kasutaja kontekstist, siis ma kindlasti kutsun ka kasutajaid üles, et kui te liiklete tänaval ja te liiklete jalakäija läheduses, et kindlasti langetage see kiirus jalakäija taseme, sellepärast, et täna tegelikult see jalakäija perspektiivis see kõige suurem šokk ja hirm tekibki selles, kui tõukerattur sõidab 20 nendest mööda 5 sentimeetri kauguse. Tegelikult ei tohiks. Absoluutselt ja kindlasti kutsume ka üles seda loogikat järgima, et tegelikult ka kergliikurile ei meeldiks, kui auto nende kõrvalt sõidaks 80 mööda väga lähedalt. Et tegelikult see dünaamika käib siis kõikide liiklejate vahel, et siin on mängus on autod, jalgratturid, kergliikurid, tõukerattad ja nii edasi. Et kõik peaks üksteisega arvestama. Mullu registreeriti Eestis 42 elektriõnnetust, ühel juhul lõppes see surmaga. Kurb on aga see, et kõige rohkem saavad elektriõnnetustes viga järele valveta jäänud väikelapsed. Kui eelnevalt mitu aastat järjest ei registreeritud Eestis ühtegi elektriga seotud surma, siis 2023. aasta tõi muutuse. Nimelt teavitas Tarbija Kaitse ja Tehnilise Järelevalve Amet 42 mullu toimunud elektriõnnetusest Eestis, millest üks lõppes surmaga ning kolmel juhul kaasnesid õnnetusega rasked tervisevigastused. Tallinna kiirabiteeninduspiirkonnas reageerisid brigaadid eelmise aasta jooksul 14 elektrit. Trauma väljakutsele. Meil nendest 14 neli olid väikesed lapsed, kõik mõttes 2-aastased, kes siis olid saanud trauma seetõttu, et olid siis kodus seinapistikusse mingisuguse objekti paigutanud ja sealt siis löögi saanud. Kaks sellist varateismelist, nemad said oma elektrilöögi siis elektrikappides käimisega, kuhu ei peaks inimene minema. Ja ülejäänud täiskasvanud siis jagunesid ka pooleks, et olid siis tööõnnetused või siis sellised olmelised juhtumid, kus siis erinevatel põhjustel inimesed sattusid elektri
ka kokkupuutes oma kodumasinate või koduseadmetega. Läbi aastate peamised elektriõnnetuste põhjustajad on olnud ohutusreeglite eiramine või hooletus. Ja kõige tihedamini tabavadki need õnnetused väike lapsi. No kellel on ikkagi väiksed lapsed kodus, siis esimene asi on loomulikult see, et mitte jätta järelvalveta. Ja elektrisüsteemi puudutavates asjades siis tegelikult võiks kasutada kodus ikkagi pistikukatteid või siis selliseid lastekaitsega pistikupesasid, et lapsed armastavad ju igasuguseid asju toppida kuhugi, kus vähegi annab toppida ja nad katsetavad kõike ja siis tuleb neid võimalusi lihtsalt väheks teha, et neil ei oleks võimalik ennast vigastada. Ülioluline on ka lastega majapidamisest eemaldada kõik katkised juhtmed. Ning mis puudutab täiskasvanuid, siis tööõnnetused moodustasid vaid 14% kõigist registreeritud elektriõnnetustest. Levinumad olidki kodused eksimused, näiteks oli mõnel juhul unustatud elektritööd ajaks vool sisse või oli toimetatud katkise seadmega. Surmaga lõppenud õnnetuse põhjustas ise valmistatud elektriseadme mitte sihipärane kasutamine. Hariduslike erivajadustega õpilastel, kelle emakeel on vene keel, võib tekkida tõsiseid õpiraskusi, kui uuest õppeaastast hakatakse neile tunde andma eesti keeles. Seetõttu taotleb Tallinna linnavalitsus Vabariigi valitsuselt luba jätkata Lasnamäe põhikoolis esialgu õpet veel 30% ulatuses vene keeles. Lisaks oodatakse jätkuvalt haridusministeeriumilt ka juhiseid, kuidas kõigis teistes koolides ja lasteaedades aidata hariduslike erivajadustega lastel muutustega kohaneda. Selleks, et vene emakeelega erivajadustega lapsed ei peaks uuest õppeaastast minema üle eestikeelsele õppele sama kiiresti kui teised lapsed, taotleb Tallinn riigilt luba Lasnamäe põhikooli suhtes rakendada eri lähenemist. Seda nii, et 70% õppest oleks seal eestikeeles ja 30% jääks venekeelseks. Tuletan meelde, et Lasnamäe põhikoolis õpivad erivajadustega õpilased, kellel on vastavad meditsiinilised diagnoosid ja ka nõustamiskomissiooni soovitused, mille kohaselt nad õpivad eri klassides. Neil on kas tõhustatud või eritugi. Nende emakeel on häiritud kõikides osaoskustes, mis tõttu nad vajavad eri lähenemist ja erilist tuge just nimelt emakeele õppes. Õppenõustamiskeskuses HEV lapsi toetav eripedagoog Ruuda Lind ütleb, et täna pole harvad need juhud, kui vene emakeelega erivajadusega lapsel, kes on pandud Eesti kooli, tuleb õppekäigus mitmesuguseid häireid veel juurde. Kuni siin selliste tõsiste depressiooni nähtudeni välja, et laps ei taha enam kooli minna, laps, et kui ta on tunnis, suleb kõrvad, paneb silmad kinni, paneb ennast täielikult lukku, sest ta ei saa aru, mida ta lõpetatakse, ta ei ole nii võimekas, et ta tuleks toime. Lind arvab, et kuna paljud erivajadustega õpilased siiski tulevad võõrkeeles õppega hästi toime, siis uuest õppeaastast tasub kaaluda HEV laste puhul tasemerühmadesse jaotamist. Aga praegu on ka paljud lapsevanemad teadmatuses, sest Rajaleid ja nõustamismees kõnal pole saadud hinnanguid selle kohta, kas nende laps oleks võimeline eesti keeles õppima või mitte. Lisaks nõuab lahendust ka eesti keeles kõnelevate tugispetsialistide puudus. Mida teha, et saaks pensionipõlves maailmas ringi seigelda, golfi mängida või siputada varvaid palmidal soojas merevees? Kuidas saada nii palju raha, et ei elaks pensionipäevast pensionipäevani? Üks kitsas koht Eesti rahatarkuses on inimeste vähene teadlikus pensionisüsteemidest. Nii vähemasti tuli välja Swedbanki uurimusest. Kuidas teie oma pensioniks raha kogute? Investeerin aktsiatesse. Mul on kohustuslik teine sambas. No ja oodan, mis riigis tulevikus majanduskriisvõisti tuleb, kas see süsteem jääb. No razust on analoogi, tõstus analooga võhodid na pensio. Teise samba vabastamine meie pensionisüsteemi siiski põhja ei lasknud. Teise samba tühjendasid eelmise aasta lõpuks 235 000 inimest. Järgmisest aastast on võimalus suurendada sissemakseid teise sambasse
palgast 4 või 6%. Sellise avalduse esitas 2 kuuga rohkem kui 18 000 inimest. Nad teevad targemaid valikuid, oskavad. Ma arvan, mis on nagu hästi oluline, on see, et nad mitte lihtsalt ei tee midagi selleks, et teha, vaid nad oskavad ka nagu selle tegutsemise taha vaadata. Me tahame inimesi nagu nügida selles suunas, et nad ise tunneksid huvi oma pensioni vastu, et nad teeksid teadlikumaid otsuseid. Ja üks võimalus selleks on täiesti tasuta pensioninõustamine, mida Sotsiaalministeerium pakub. Swedbankis on 2 kuuga esitanud soovi suurendada makseid teise sambasse ligi 10 000 inimest. Suurem osa inimestest ehk siis praegu 2/3 võtavad selle võimaluse, et suurendavad maksimumini ehk tõstavad siis järgmisest aastast enda sissemakset seniselt 2%-lt 6%-le. On viimaste aastatega asi läinud paremaks. Inimesed on saanud näiteks aru kolmandast sambast ja kolmanda sambaga liitub ikka iga aasta järjest uusi investoreid. Ka need, kes saavad rahvapensioni, saavad seda siiski mõjutada, kui nad kohe pensioni saabumisel seda välja ei võta. Seega võimalusi oma pensioni eest hoolitseda on küll. Tallinna kunstihoone Lasnamäe paviljonis on avatud Raul Meele ja Poola kunstniku Kristof Pietka ühisnäitus Ülemlaul. Mitmekülgselt Eesti kunstnikult Raul Meelelt on näitusel üleval sõnapildid sarjadest Saalomoni laulud ja kulaagi teemalisest teosest Ani Naši, nemad meie. Poola noore maalikunstniku Pietka teosed lähtuvad aga holokausti teemadest, sest kunstniku suguvõsa on terve elu elanud Auschwitzi territooriumil. Mõlemad kunstnikud ammutavad inspiratsiooni heast, kurjast, õudsest ja ülevast. Teatrikuu neljapäeval 14. märtsil toimub Kalamaja muuseumis juttu vestmisõhtu Kalamaja lood. Kohalike lugude ja jagamise õhtule on oodatud kõik Kalamaja kandi inimesed. Pole oluline, kas oled endine või praegune kalamajalane, noor või vana. Mitmendat põlve kohalik või siin vaid põgusalt viibinud, kõik lood ja mõlgutused Kalamajast on tere tulnud. Rohkem infot muuseumi kodulehelt. Financial Timesi poolt välja antava ajakirja FT Magazine edetabelis Tuleviku Euroopa linnad ja regioonid 2024 on Tallinn Euroopa keskmise suurusega linnade arvestuses 2 kategoorias 10 seas. Alamkategooriates hinnati eriti kõrgelt Tallinna inimkapitali nii tööhõives osalemise määra kui haridustaseme ning teadmiste oskuste osas, aga ka ettevõtlus ja investeerimiskeskkonna ärisõbralikkust, kus Tallinn saavutas pingereas vastavalt 10. ja 3. koha. Patkuli trepp läheb suveks remonti ja inimesed ei saa treppi lähiajal enam kasutada. Trepp suletakse 18. märtsil. Tallinna alllinnast Toompeale viiv Patkuli trepp jääb selleks suveks inimestele suletuks. Seda on vaja teha treppi ohtliku seisundi pärast. Väga halvas seisukorras olev trepp, mis edasti vajab rekonstrueerimist. Ja esimesed kuud kuni juunini välja on trepp päris kindlasti täiesti suletud. Mida siis treppiga ette võetakse? Milliseid töid võib seal ette tulla? Kes seal on käinud, teavad, et astmed on praegu niimoodi pillapallas jälle vajunud. Need võetakse kõik ükshaaval lahti ja paigutatakse siis korrektselt tagasi. Ka need vahemademed võetakse lahti, tehakse uued alused, kohati pannakse uued graniitplaadid sinna peale, kohati taastatakse vana betoonplaadistik. Seega sel suvel tuleb leida veidi teissugune tee Toompeale pääsemiseks kui Patkuli trepp. Sügiseks saab aga trepp eeldatavasti valmis. Lisaks remonttöödele, mis muudavad Tallinna veelgi paremaks, toob kevad endaga kaasa ka muutlikud ilmad. Hommik algab sageli jahedalt, meelitades välja soojemaid kihte riietumiseks. Ent päeva edenedes võib temperatuur tõusta päeva lõpuks, aga langeda taas. Ent õnneks päris miinuskraadidesse lähipäevadel ilm Tallinnas ei lange. Neljapäeval pilves ilm, õhtupoole võib vähest vihma sadada. Sooja tuleb kuni 6 kraadi.
Reedel pilvesilm, õhusooja lubatakse kuni 9 kraadi. Laupäeval tuleb pilvesilm, soojaga kuni 9 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni! Thank you.